Lamsogo nai tongnai bayapsongno tini chwng nukha David Murasing eba chini David sir lengmano lengo hwnya karwi himwi tongo chini Tiprasani bagwi immigrants no khlainani eba nornani bagwi bo tini Uttor Gate eba haya khe Bastobol thwng nokhla ganani Uttor Gate ni simi Delhi Jantar Mantar o himwi tongo. Thanaio nukha chwng bini mangpili o Bihar o sogwi mano. Tabuk bo himwi tongkho Jantar Mantar ni bagwi. Hinkhe naidi bo tamo kok kwchar kha bini logi o je thana muchungnai eba chubachu khainai muchungnai rokno kok kwcharmung bini logi o je himwi tongnai rokno bo bini kok twi kha kwchang bai khe bo sai khna rwkha eba je chubana muchungnai rokno bo kok kwcharmung phaidi hinkhe khwnai nai hwnwi bini khuk twi bo tamo hwnwi sakha. Jotono phung kaham, jotono haini hai ma kobogo. Dibor kaham no mai sinai, dibor si kaham sinai. Hingke haibano dibor phano satung hingke naidi, oro satung, satung mane oro satung masa satung hinai se. Chini satung tamba. Watwi phro watwi. Jemon miya phro watwi. Hingke aboni bagwi jara chwngno chuba hornai hinwi tongnai rok, jara chwngno logi rwphainai tongnai rok, nono kobogo logi rwphaidi, chubana bagwi bo phaidi, tamo khe with full preparation. Karon obo sanani laite sasa khe sai mano, wansugwi mano, phiya ba norok phainai rok tabuk baksa phainai hinwi tongo, 25-26 tarik phainai. Phainai bogi kha hingke se sai manai se bwswk jora twi kosto tei bwswk jora twi obo mane obono nini bogi nini bwswk jora twi kutuk ta hor rokom yaphro. Thutai mai lai wngwi 2ta jora rok chwng himlaima rok norok hoito nukkhna. Hingke thutai porjonto se mai wngwi thango, request khainai rang rok kwbangma rwi se ma thulai baksa jaga mo hai rok. Gam bagwi, amoni bagwi yang na lama yang thangjaknai. Ang Google Map o naijak ya khna khnai se. Hingka hingke lama korok haini baksa salai o lama ang naijak. Hingke chini dol bad baki rok naising nai tei oro Facebook o saklai sinai. Jotono aboni bagwi no mansak no chubachu chini bagwi important, karon chini Tiprasa rok chubaya khe amswk jora phai manglak kamo, suriya khe amswk jora phai manglak kamo. Hambai jotono. Ai.